yang model segede gini nih, diganjel pakai bata. Jauh emang tinggi banget, luar kenceng banget kan. Wih, cakep. Ada orang bawa mobil masuk ke dalam, blok buka ini ya, apa kap belakang tuh, buka ngeluarin gede banget. Apaan nih gue bilang, udah kayak yang buat TNI tuh, apa? Pelontar kayak model pelontar. Blok emang udah ada bracket-bracketannya semua nih. Anjir. Jadi dia udah ada pasangannya, Bang. Ini kembang api apa petasan? Kembang api. Kok kembang api? Petasan. Iya, petasan mencak di atas kan? Iya. Yang pecah di atas kan? Iya. Kembang api namanya. Kembang api. Iya. Karena dia kan mana ada yang berani, Bang, segede gitu dipegang. Sekarang bilangnya kembang Itu yang api. katanya Iya. kayak di mall kan siapa yang mau megang? Iya, yang kayak model-model buat ini, Tahun buat baru. perayaan-perayaan. Tahun baru kan? Iya. Namanya kembang api. Ditaruh kan pakai cagakan. Orang gede banget, Pak. Lebih gede daripada yang pertama gue lihat segede gini. Kalau yang segede gini nggak ada cagaknya, memang. Cuman pas yang segede gini ada cagakannya, kayak besi udah kayak pelontar. Taruh, nyalain, cus. Gue bilang meledak. Namanya gue ngeliat dari jauh kan, nggak meledak. Gue bilang, suaranya kenceng banget. Ya anjir, suaranya kenceng banget. Cuman baru begitu doang. Buar. Biar ya kan. Dia biasanya banyak tipenya kayak gitu. Ada ininya, Om. Ada Kayak settingannya. apa namanya, kita beli yang kecil aja yang 30.000 yang gocap itu ada teh, mau berapa? Letusan bahasanya. Jadi di atas ada yang pecah berapa nih, Pak? Iya. Cair kan ntar meledak nih. Ntar ada yang mecahannya lagi, pecah Pecah lagi. lagi. Kalau ini enggak, dia sampai berapa kali buar nyebar begitu. Buar. Ya anjir, cakep banget. Yang terakhir kayak Di bentuk apa sih? balai rakyat itu mecahnya. Kayak bentuk-bentuk inian, kayak bentuk-bentuk lope. Bukan lope. Kayak bentuk-bentuk apa sih namanya? Kayak pokoknya kayak ada ukirannya Pas. gitu. Enggak, pokoknya kayak bentuk ukiran gitu kan. Buar kayak bentuk ukiran. Kayak ada gambar gitu kan. Cuman enggak jelas, maksudnya tinggi Ya, banget. itu kayak setting ya. Orang bilang, ya anjir. Ini Itu orang sampai beli sekarang 800.000, masih ingat nggak gua itu bilang. orangnya tuh? Tahu, kagak inget lah. Berapa puluh tahun yang lalu gorengnya ditutup, ganti gorengnya model begini tahun 2000 berapa? 2010. Ke Stadion Bekasi. Iya. Stadion Bekasi kan semenjak direnovasi ya. Iya, sepi. Ya dari dulu juga sepi. Enggak, 2006 rame. Masih rame. Mana, Pak? 2006 Ngamen straight aja, Pak, pego. di Stadion Bekasi. Iya. Gue kecilnya cuma rekon sih. Iya, saya kena sawah ya kan. Anjir. Jadi kemarin kan penanaman batu pertama. Ya kan? Coba nanam batu pertama tengah-tengah sawah. Iya. Pakai hitam nih. Anjir. Stadion Bekasi. Tapi lu berarti pernah ngerebek di Stadion Bekasi ya? Dulu ya? Orang ngerebek orang pacaran pasti. Pacaran Iya kan? lesbian. Wah. Banyak sih. Asal diamen.